Well, is dóithe gur ben céad cimhne atá agamsa ar an pharc seo na hacht le bheith áhracha ar an club ag immert ar an hinseir ag immert. Gach dónach bhí sé cineal ina jazz gratha dúin an chlán ar fad agus bhí tá áit ag gach chlán le seaasú nuair a támuid ag áhracha ar an clíthe. Ní cheasam isteach san ardan an seo, seasam an seo an aice leis an bhála hall agus le mar cháirde ó bhíime óg agus is dóithe gur sin an cimhne is duimhne tá agamsa agus an sin ag teach le himmert mé héan agus le ceard na pelagéalaí a ólam. Is cimhnam nar oscliú an pharc seo gur hanagard wathe le himmertón agus bhí sé sin ina le Harbh mór don club ar fad agus anar ionta mór a é mar bhí ardwatha nniamh ag immert ag líthe ceannis na haireann agus léachra agus réaltaí ionta mór a iad na buachailí seo. Ní thugla a creid feil go ró fir an ardwatha gal a bheith ag immert ar an pharc seo agus blianta ina dhé sin nar a bhí mis mar cheaptain de ardwatha agus gur fuairmid na sulse na tilchailse Dascail Virginia an pharc agus bhí mise an mar chaptain agus bhí mé alum hinne seo ionta jazz de smaoinú go bhfuil mise inis ag immert ar an pharc seo mar chaptain ardwatha nuair a bechiban lom oscailt na parca agus mise an mar rinne óg a gabharcha. Is cinnam lá oscailt sin na parca mar lá ionta jazz a bhí an bhí an gréanag sulisiún saoir ionta mai a bhí an agus ní thocail a creid fel an slua a bhí an mar hanahhain gro gachtain ó bhfuil an airige John mar is gra ach bhí slua mór de chuid ardwatha an fásta le leanúna agus ní thocail sin a creidmhail agus bhí an áit plódaithe agus bhí an clíthe éhéan go hintach bhí an pharc a gabhar go hintach agus is dóithe gur náhracan parc ar an chuid is fearr ar a lá na hoscailte agus bhí gach grad an áard agus in agar bhí peinte gach áit agus tá cibhne ionta dearafach go gínar an leisin mar winard maach a chomáid. Well, bhí mise Hartford James léana de is agus mar cháirde agus bhí daoine de leithe Joe Kiernan, Paddy Moriarty, Jimmy Smith na daoine sin, Brian McAlinden sa chúil agus bhí réaltargid chéan agin ag an am sin Joe Murphy, bhí Joe ag immert le hardwatha agus Martin Murphy fásta agus is cibnam sa mise ag teach le bheith áhracha má club héana ag immert agus just I má hasú ineice leis an áitearú na buachailí sin ag immert Joe agus Martin just le bheith ag cibhad orthú ag immert agus le bheith ní thocail a creid faoi gróma ó congrach lá agus is cibnam fiú sa clubthach an dhéana glíthe agus Virginia beidir gabharcha an television ó rud ag an eile just mé ag staanú orthú ag rá sin réaltacha ardwatha sin an cineal de achman a bhíú ar bhuachailí óga ag an am sin na réaltaí móra a bhí an agus is dóithe gur bhfuil sé go fáil mar sin an mar nuair áiricim sé ar na daoine óga sa club seo na babí agus a gabharcha ar Jarlath óg so gine mar a ggéarna atá sé. Ní raibh mar an imreoir is fearr nuair a bhí me níos óige agus is cineann lom gur thuig mé go méorm sa cidmhór ibre a dhéanú le mo chlíthe de a bhíon lom a bheith gimmar sa hardwatha. Ach hála rud amháin a has lom go dtí an lá sin tá nniu an nuair a bhí mé hart bheith gheabhlaíonn déag díos das mé beidir sé seach nach norlach níos airde na mar chólachithe agus thucair lom capú gleanna eilear ní roid. Nes cheas sin ar nóia mar lear parcóir agus chumáidir sin thucair mé gníos sin de a bhíon lomsa má spric a cholíú nach jocair lom gra rudaí a anú cosisiú a bheith ggóil alcohol be caiú tabac bheith go amach san ihe agus chréanal mé an urid agus a thucair lom sa dóias go jocair lom fannacht ar warm a chlíthe agus dan sin lom go dtí beidir 34-35 nuair a déirí mé as le hardwatha agus Dan mé gimmert le má club leis na reserves mar a bhhartarthaí. Dearma mé an clíthe dearannach críomh a muíonn sin agus mé céige a dó hanig mé ar sa chríomh agus go féarneach an tróna sin hanig mé bháil agus dúirt mo bhean Suzanne lom sílim sa bhfuil sin am de tíirí as tá na daoine ag gaiire fuat inis agus téirí mé asir an lá sin. Well, saolín nuair a bhí misig fás níos na 7 hí na triblaí a golaré agus go féarneach ní raibh ruderbí an achomhain an pharc seo. Sin an rud a bhí an ní raibh fiú clubthach a gin bhí siomra festas a gin Virginia ceann na clubanna de céad clubanna beidir an ardwatha a thóg clubthach agus is cineann lom thucair leat galasteachan sin agus dartaí a immert agus púla immert agus an rudí sin a bhí sé mar cineal club óige dúin nuair nach raibh a leithe John agus gach lá beagnach rahamid ar na Labhair ó má cheantar gluchas Gragan, hart a javíle, síos an bóthar seo le bheith ag immert
just Virginia héan is tí sa farc, ag trasan in a park a suas an farc agus ag clachtú lin héan mar go féirneach a gnáam sin ní ró a lehéid de rudan agus trénail ní ró sé ho hagrathe sin. So idir an áit seo agus glasdroman áit ró an clubóige a chaith me an cidir fard ma am le sparail. Jim me chéad clíthe le hardwatha ag Grisfig Linnen ag go mórtas a chur an Cardinal Tomás ó Fích le chéile. In almost jarahar an doctor ó fi a bhí an Grisfig Linnen síos na blianta. Agus bhí ceara chundé an ardwahalú tíróin agus deire sin an ceara chundé atá an ardjóise ardwatha. Agus churas deach mé sa darna leach mar land tosí lár agus scórail mé cúil í thucail mé a chreidmhail ach ní ró na clíthe hanig in éisian ó forras mar fuair mé ar an farc sa darna leach an iad an dún agus cailmuid an clíthe sin. Agus is mar sin duine ógatá ag stracailt le fáil ar irin hí Neil Smith agus Mark Grimley mar bheirt na lár parcóirí as fearr in dhearan ag an am agus bhí mise an mar chineal mar jaaronnad ar an bheirteach sin de neuró dís beidir gortaí nó cibé. Agus caiithme sé seálínta mór ar an líne más na bharonnad ach mar jaarar go róme in Airice a chéile le Mark Grimley agus Neil Smith ag an trénail das mar chlíthe agus Jerry mé bhád níos fearr agus mar jaarlar sin fuair mé ar an irin agus just ní thucail mé a creidmhail. Ceann na gascí is mó a fuair mé nuair a hasí mé na choú mé a lárna parca in iad an Jack O'Shea. Jack O'Shea mar léch go heiles go thomlinn na gach lár parcóir nó beidir gach peladóir an dhearan agus bhí sé go an íse gan am sin agus mar jaarlar gur bhaid leis bheith golsuas agus capú gláán a lárna parca bhí anstracailt siad ar an bheirteach a golsuas leis an níhrid eil agus fuair mé an leabhan uachtar ar an sin fuair mé lécht na hemartha. Sin gol siar beidir go dtí níidir gach dó seacht agus tá an dúis sin go fáil má chach agamsa agus ní thucailm sin a creidmhail in iad an Jack O'Shea. Bhí me athair onanta brother le sin mar Hannig sé hannig maithar go dtí an clíthe sin níos mó le bheith ar Jack O'Shea a bheith gar chomsa ach nuair a fuair áhacht léach na hemartha in iad an Jack O'Shea caiith mé ag. Sin an taon an chéadúir a dúirt sé lomsa go raibh sé brother lesan. Bhí mé onanta congracht de maithar agus ar an drochuir fuair sé bás a bhléon ó hen ach bhí sé nócha héan agus fuair sé is iontach agus I gcónaí thóraid sé takeíocht dom agus cainú fásta sin agus bhí sin bíon sin ag tascail le himróir nó le duinear bí eile ó de athair agus thuig sé mé agus thuig meise eisin agus caiith mé ag grochníam go mór. When ardwatha críomholu in níidir gachú a dó, hannig me ar an fáinneal níidir gachú a sé agus híl me bhfuil a gionn trí ceara bliana buin hí mé an rud seo agus bé sin go hintach rud éigen a bhuachan smart. John tú ciúir íbertí agus tú a imróir idir chumdé agus ma híonn tú ar fiú bhád gan rud éigen a bhaint. Tá síonn tú chu ceiste ortaíonn an fiú seo mar páú mé idir sin agus bhí plán bhil gagén agus bhí meidir géirí iad a thógáil de ramar a bhí me se go amach ag tréáil agus bhí ciúir íbertí hena bháin ag an imróir ach ag na daine tá thart ar ag na bhancéile Suzanne agus ag na páistí fásta. So níidir nóha aní bhí sé 7 bliana déag ó bhain ardwatha críomhla. Bhí me se anar fiú 3 bliana déag acu sin. Agus is ceann am an bblion sin bhí me ag tógáil de réir a chéile. Agus ní mar atá sé inisnar aonn tú an darna nó beidir an tríthú sean bháinna fuair tú sa chríomh sin agus bhíhhairt sa gol an bblion dar gionn agus an rud ar fád a thoiseach de ríis an gceannas beidir gróta onanta congrachtó an bblion ribh. Agus sa chéad clíthe bhí meid 7 gúilín híos in iad déint momaite in iad dúnaáil. Agus ní thucail an sinna creidmhail agus ag leaham thuí meid isteach agus thucail meid le seán bblion dearannach dúin an é seo mách clíthe dearannach de ardbatha agus thuí meid amach críochnaid cotharm agus bhainmeid an ahimirt. Deire sa darna clíthe le cheannis mé héan agus Anthony Tóhil bhí cidmhór cibhlantí idir an bheirteagén agus buíchas le dí a hanig muid amach le coolín a bháin sa lá sin scifanlumsa gur howell Benny Tierney cic Erica ar an lá sin bhí clíthe an scaithe Benny sa chúil agus i clíthe ceannis sin iad an dún bhí an dún mar choirí na hairan 5 bliana ó ribh agus ba iad san réana get sinteachta go heile is go thomlan an clíthe sin
agus níl sagam ach just hannig gach rud le chéile nuair a smuoíonn tú na himróí bhí agén leheadí Diarmid Martin agus Aisín McConville an cónascú idir an bhirtin an tuiscint bhí acu duine amháin ó thuisceart na chun agus an duine eile ó dheisceart ach nascí siad le chéile go farafa agus bhí bua aonanta thuginn ar na sin. Agus ceann na rudaí a bh himime le fan cléis sin de gra ní hiaglaad cinneal sciiste a dhéanú nó soltahain seas go dtí go héadstar an adó geirí ach beidir in san déint nóid dearan a had an clíthe sin bhíos a gin goró sé buinte a gin agus bhí mé abalta ára cart agus an rud ar fad soltahain seas agus bhí sin ínta jazz. Well a gcónaí bhí sim agam sa cóteil mar i má scoil ardscoil ní Paul bhí me sé ghlacu fearní síos na blianta sin agus háan si go mór liom bhí páirt agam sa mar chótealaí san na fearní an seáhan me lehan airigid agus just bhí siad a rún agam go raig go nádartha isteach go dtí an cóteil inéadú mar garam pelle ag bilehan airigid a chréicnú agus ihamháin hanig Seán McCaig go dtí má goras cap bhí sé sin a bheith capí mar Uachtarán Cumann Lúthchleas Gael agus bhí sé chur agad costíle chéile. Bhí córa ag lomsa ag na All-Stars nídig nóhanní dúirt sé gur bhhail leis Lúthchleas fuair se aim nach an bblion sin. Hanig go dtí haach agus déir se orm a bheith in san céad caihirirlach de ciste na nimróí. Sin ciste a choú le chéile le cinenne golanéadan an GPA a bunaíú an bblion sin. Rinn me wachnu agus hocrí mé ar dhéanú, so díirech ó bheitthe gimmert le hardhatha caiithú mé isteach i lár chuirsí riarachan náisiúnta Cumann Lúthchleas Gael ar ard cóirle agus a gár cart ar na léachraí mór a seo de chuid riarachan ag Cumann Lúthchleas Gael. Just ní hocail a creidfuil go rómíán na barc an croci go rééis ach mar riarachóir agus ní ró sin a riú i má smaointí go féirineach agus an sin ina dhé sin Cinní Seán Kelly mé an céad Uachtarán ina dhé mar ciste náisiúnta Scór. Agus is mar sin a lean sé nuair a héantuisteach go dtí Parc an Crocaigh agus beidir nuair a aonn tú de chéad cos isteachán fanan tú agus sin mar a bhí sé suas go dtí an lá aniuan. Harlachid mhór cóthharlathe le chéile, mar dheallar gur ó an origin sime sa dhéalaigh ag mar chéad ard Weistear, Hugh Macaulay an Colachanach an áit an neahí mé go dtí an bhunscoil agus an sin thuí mé go dtí Colas a Cholmain in Nurcan Trá agus bhí sin ina cinneal nílan mór de chuid Cumann Lúthchleas Gael hagus míhall ó chiús ó gan fuair me sé gra agus tuiscin se Cumann Lúthchleas Gael ó rií de leithedí Ray Morgan agus Pete McGrath agus Dan McCartan ach go hairithe ó chumdaí an dún agus mar dheallar sin nuair hanig na rudí sin le chéile agus nuair hocail an pelle immert agus nuair hiig mé luachan na Cumann Lúthchleas Gael bhí mé abalta géalaige a Lórt bhí daoine ará lomsa ó mar chairde ach go hairithe beidir go bheice mid trú lá éigean sa téí mar Uachtarán Cumann Lúthchleas Gael ach go féarnic ag an am sin bhí mé ará lom híon go dtí fiú mar a aon tú go dtí an cosan ach ba dhéobh Seán McCaig an duine bhó a chaith mé isteach a lá rudaí i Barc an Crocaigh agus ach bé eisin beidir nach mé hín héan mar Uachtarán Cumann Lúthchleas Gael inis. Well, sin rud a dúirt daoine lom, de réir mar a bhí mise a golanán ó híomh commas na Gaeilge de, an simogam a Cumann Lúthchleas Gael agus a star Cumann Lúthchleas Gael agus gach rud agus bhí páirt agam mar an ciste an seo mé lehan airigid ó bhí mé óg fásta bhí mé mar ifagach óg ar an ciste agus an sin capú mé mar ifagach ciste chumdaí ard watha ar an ciste seo dag sé sin goró mé a goil go dtí crinnehéad a chuid ard watha ó bhí mé óg agus simogam sa Scór agus mar dheallar na rudaí sin a bhí ag teach le chéile bhí sin rud a bhí daoine arálum sa ach de gra bheithin héana gaiire faoi ach de réir mar thuí na blianta a ra agus an sin nuair a capú mé mar an céad caihirirlach ar an ciste sin hanig a leabhór daoine thugam sa ará look bí ag smaoinúir i gúildain sinne go dteochar leat an sprioc sin a bhain semach agus hanig an túir fan tarangrach in dhearann na dála. Le mí nuas tá mé Janú ré le haid a bheith me Uachtarán, so tá mé chur má óráid le chéile, tá mé chur na cistí le chéile, tá sínta táhacht a go bhfuil caihirirlacha maithe don ciste. Agus sin obair a chaithú tú a dheanú agus deanan tú an obair sin, a go bhhaim go chéile deir duine leat, sa bhfuil agad bhfuil tá se go le bheith Uachtarán a Cumann Lúthchleas Gael nach mór an anró sin. Agus an sin bualann sé tú, nó beidir go bhfuil mé go th bhráid ar
club pelle agus méag chomans agus uam go chéile nuair a dhéanam sa sin síos an tír tarangéim isteach agus ácham hartar an áit just mé héan le beidir le tipsa ecail ó ma club héan agus an sin germ se long héan ag tá mis go a bheith i mar cheanasí ar an agriíach seo ar fad ar fod an dóin agus bulan sé tú agus an sin éironn tú uam go chéile aglach an mé abalta don fast mór seo ach tá an takeíocht an agus an iran atá barc an crocaigh tá si dóthairithe caiithim mé rá ó bheithe caint leo agus an passion atá acu duna clíí tá dínta áúil go bhfuil daoine den commas sin a barc an crocaigh agin. Sílimsa ó híomh na Gaeilge de go bhfuil sé táhachtach a thuiscint caithfeart a hasan an Gaeilge ó híomh Cumann Lúthchleas Gaeilge. Ní hé job Cumann Lúthchleas Gael an Gaeilge a bheochan. sé job Cumann Lúthchleas Gael an Gaeilge a chorthan tosaí an irid agus is féidirlinn. Agus sílimsa go ndeanamid sin go mbeidh insan na policy ha gahanga hasatá agin Gaeilge ar dús an tam ar fad agus imá phréimhse ba bhailim sa sin an neartú fiú ní smó agus sílim sa héan go raibh Larry McCarthy Uachtarán for Labhair ionta maithe chur Gaeilge hantásaí leor sé an Gaeilge an irid agus a hocu leis agus sin an rud a dhéanaí meise tá meise ionta chomata don Gaeilge tá ní smó ar ma thuhanna sa caintin Gaeilge na mar atá i Merle agus go háirthan ar hagann tú ó thuisceart na haireann nuair atá an Gaeilge cinneal sáte sa filitíocht. Tá so go gaithú bheith cuairmach fao sin ag Johnny me dhéhall an Gaeilge chorthan tosaí ar bhealach atá dearafach agus beidir a thuirí inspreid na ghaoine an Gaeilge ólam. Cinan na rudí atá neo citisianta faoi muintir na haireann na an gra atá agin san áitgúchais. Agus margheallar sin tagann cuid mhór rudí dearafach amach agus dúilteach a fásta. Sílim sa go muinneann Cumann Lúthchleas Gael an dearafachas sin amach go suntasach. Mar hampla sa club seo áireach ar na haisin atá sa club seo. A cuirla chéile go tiljónach. Margheallar go sílan daoine go dtigean muintir na háite seo an táhacht a bhaine leis an phobal, leis an cóphobal agus leis an áitdúchais. Agus sílim sa margheallar sin má áircann tú ar an duine ar an cinenne déana. Tá cinneal fáth ag tastalúing nó purpose. Agus tugann Cumann Lúthchleas Gael sin dúin. Agus san amsir atá an lá tá nniuan, nuair tá muid ceangailse ar bhealach nach raibh muid ceangailse a riú margheallar na man sa hóisiilta. Sílim sa bhfuil daoine níos uigní na mar a bhí siad amar bí a riú. Agus feicim se sin gach lá agus mé ardmhaistir scola. Cumann Lúthchleas Gael margheallar go náircimid in daoine go bhfuil áitségan agin le golán an tríthú háit nuair a swiníonn tú an céadáid sin an ball an daraháit an obair. Sasan Cumann Lúthchleas Gael mar an tríthú háit atá ag tastal don duine mar tá sé siad go a aimnú mar is ceart. Agus beidir gur sin an fá mar go dtigam sa an táhacht a bhain na Cumann Lúthchleas Gael nuair a strócann tú ar ciúil an cultúr agus an teanga agus gachrod mar áit le gol áit a dtigean gach duine cé tú, áit a bhfuil is a gach duine céhéad a chláán agus an rud is táhachtaí áit sábhailte sin an rud is táhachtaí fi Cumann Lúthchleas Gael agus an club. Well, margheallar go rimar mé an clíthe ag an level ionta ard ar jimar mé. Is dóithe gur bíon a sprochan na smó a bhés agam ná an clíthe i hin. Agus ó híomh nach mánaíochta de ní ró seans agam a mánaíochta imirt. Ní thonan sin is aránach bhfuil tim agam san an mánaíocht, mar jimar má chláán ar fad a mánaíocht. Thug mé an sean sin dóibh. Agus sílim sa gur bé an dúchalan is mó atá agin ó híomh dul chun cinna mánaíochta na cluban an nua a bhhanú. Agus níl mar hampla ardmhatha a riú a gol a bhuaach an slíthe ceannis na haireann na mánaíochta ach a bhhain má tá níos mó na 8 club agin. Agus sílim sa tá sé deachar agus dúchalánach club a bhhanú in éireann. Margheallar chuirsí dlí, chuirsí airachas, na costas a bhaint leis. Ba bhailim sa na constaí sin a bhaint ar hiúil agus é a dhéanamh ionta forras Cumann a mánaíochta a bhhanú agus tá muid go a thuirt faoi sin sa chiste nua a mánaíochta bhés agam. Ó híomh na peile tá sa gach duine go bhfuil an fel in GAA beidir de smaointí uaire agus ó am go chéile féicí tú an clíthe go sé tú níl fibre bí leis an clíthe seo, tá sé go hintach ach tá fibanna ag an clíthe seo agus tá me go a chur le chéile ciste afhreathnithe a áircí ar gach gré de feilgéalach agus bé siad sin ag ré le haid go amach a féthe cuaig mar sin cógáil atá an réalacha uaire a thuirt a bhaim. Agus an tríthú rud
Caihí ra mar duine Jónach mé héan agus táid go lear bríimiid go tuil Jónach. Sílim sa gohfuil an stádas amateach an luchas fearrata agin an luchas táhachtaíta agin faoi chontuirt. Ar bhealach go bhfuil sé anis thujían ar imróí idir chumda an clíthe a imirt na go bhfuil siad go bhfuil cuatha ceiste thart ar cidmhór acu ag túsna bliana an féidirlam an commitment seo a thabhairt. Hanna bhain sin ach an nóirí caiimiid 10 milliún ar prapáil donna chundathe idir chundathe agus sílim sa bhfuil sin amdúin afraithne a dhéanú ar cad stádas amateachchan sa blian seo. An uair dhearnach ar hála sin 1997 Peter Quinn agus sílim sa bhfuil sin amanis athbhainlú a dhéanú ar cad is cíal leis de láta aniuán agus nuair smíonn tú ar an 3 milliún a thug JP McManus donna clubbanna. I gceann 10 milliúna feicimid luach an 3 milliún sin mar chuirthína clubbanna an tarigid sin ar GAA úsáid. A caitheid a déan an 10 milliún a caiimiid ar na feirne idir chun gach blian. Imíonn sé ar wasanna, Óstein, backroom teams an rudí sin agus nílas agam an úsáid waith é sin don airigid sin. So ag Labhair Beo tá sé táhachtach go dogann tú an lochar go dtí an chéad glúin eile. Agus a club seo nó ag Labhair Beo bíonn an sean glún na daine bhfuil más a gach den orthú mar iad sin na daine a gidmhór casanna a bhainaí an club agus sin bíonn an bhean glúnán na daine tá beidir ag tuairt na páistí óga agus ag tréáil agus scacrad agus a cineal an rud ar gol agus an sin an téasóg. Agus a gcónaí bíonn tú a gabhairt ar an éasóg agus ag smíniú an dtuigeann siad an obair atá gceist, an dtuigeann siad go gcaithfí siad thachtain seo agus an ráid seo a chineal le gol ar go Jónach in sna blianta teile teach. Agus buíocha déata sin le feiceil sa club seo mar bíonn cidmhór functions ar siúil a gin híos sa Hallamór agus fecinn tú iad hart ag gobar ag picasúas glenní agus ag glanúsúas agus just ag cidúlinn agus tá sé sin táhachtach go dtuigeann an glúanóg go gcaithfí siad bheith sásta thachtain seo agus ag ama a chaithú, cidmhór ama a chaithú, Hartfin Club a gobar go Jónach ag tréáil agus ag gobar deanú na rudaí cuaram a ghlachann sé le club a cinne le gol. In dóin sa látá aniuán, tá so gin go bhfuil price a gachtain agus an bhfuil daoine go bhfuil cinne cultúrán a bhfuil duine bí sás rud a bhí anna ach bhhain go bhhain siad éacaíocht. Buíochas a dtí níl sé sin go fáil a bheith me go Lúthchleas Gael mar tuigeann daoine an táhacht a bhaine leis an aidhúchas agus leis an club agus téann sé go smúranín an grá sin atá agin gur imar mé héan sa club an gansaí an club agus gur bhhaillamsa go méo seans ag má fáiste héan an gansaí sin a chaithú agus an sin a dheanú caithfí mise bheith sásta seaú suas agus bheith ag tréanal agus bheith ag obair leis na hóganí sa club seo. Agus sin an cineal circail a míon cum Lúthchleas Gael ag brathair agus buíochas le dia tá sé go fáil beo baithach agus go mhaire sé.